seb lawv yuav ua cas ua no. Saib no, tsoom phooj ywg txhua tus no, peb teb chaws no ces plig ces yeej zoo li no na. Peb teb chaws no ces hu plig nws yeej ua zoo li no na. Los pab los thiab lauj. Los pab, thaum saud los thiab lauj. Ntau nws thiaj cov mus tham nws. Saib no tsoom phooj ywg txhua tus no, saib rau peb tus txiv hlob lawv ua neeb kho tus niam hlob txiv hlob no ces ua li no na. Peb cov txhua leej txhua tus ces kuj tsis tau pom dua thiab tsis tau ntsib dua ces peb kuj tsis paub thiab na. Ces tsoom dab txiv neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saib seb nej lub teb chaws ho ua txawv li cas na. Li peb lub teb chaws no ces kuj ua txawv kawg li thiab. Peb los kuj nyob pom thawj zaus thiab xwb na. Ib tib caiv lus xav, ib tib caiv xav yog. Hnub no ces kuv kuj tsis nqa lub thaij tuaj ces kuv kuj nqa kuv lub xov tooj thaij xwb na. Ces yuav pom tau co co thiab pom tau tsis zoo na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ces nej txhua leej txhua tus xauj ua lub siab ntev xauj thiab tsis txhob xav li cas. Peb los sib cog saib seb yog ua li cas na. Kawg nkaus thiab na. Cov no ces yog kev foob chawj ib txwm cov laus kuj coj noj coj ua los li no. Saib no, tawm pem lub rooj neeb no, tawm ob tug txiv hlob no zaum ces saum no kuj muaj ib co ntaub roos laus no. Muaj ib co ntaub thiab noob ncoos roos laus nyob rau sab saum no na. Muaj ib tug nqaj xyoob nyob rau saum no ces yog cov roos laus ib txwm nram ntej cov laus tej tus laus laus tej mus ua lub neej tshiab tom ntej lawm ces cov no cov roos laus na tsoom phooj ywg na. Tsis hais los nej yeej paub no, cov saum no ces cov roos laus no, roos laus no. Tus no ces yog ob tug txiv neeb hu plig ua neeb na. Ua neeb, cog lub tsiab neeb na. Cog kab kuam thiab na. Tsis txo tau luag nraug niam, tsis txo luag nraug txiv, tsis txo li luag nraug tub, tsis txo li luag nraug kiv, tsis txo li luag nraug vij mus nraug ncaug. Teb nkaus txo li zaj nraug txo li zaug, txo tau txij nraug li luag, Tshoob kha nyeej tshoob kha xyoob kha liaj kha muab kha liaj kha nkeeg. Txo dua kev nrau, txo dua kev ntsuag, txo dua ntawv ploog ntawv li tua, txo dua kuv ncaus kuv ntsws, txo dua kuv ncaus kuv muag, txo tau dua kev txhob xeeb mus rau dag, txo qhov kev mus dhau pw. Cov Hmoob hauv chaw thiab ib txwm yog li no no ib tsoom phooj ywg na. Cov li noob tsoom lus tib kawg los. Lub sij hawm no ces kuj tiav na, ces tam sim no ces tus tub coj tus niam tus nyab thiab tus yawg mus rau tom lub txaj lawm xwb no na tsoom phooj ywg na. Ces peb los sib cog saib ib pliag seb lawv yuav ua cas ua na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tus txiv neeb thiab txiv muam kuj tab tom qhia coj thiab seb yuav coj li cas na. Tub coj tus niam tus nyab coj tus yawg mus rau tom lub txaj xwb na. Koob tus niam tus txiv xwb na. Kuv muab laib thiab no na. Muab saum cov roos laus no na. Tab tom sau cov roos laus mus rau reg xwb na. Lawm ces kuj plig ua neeb, ces hnub no kuj tau tiav kiag rau hnub no lawm. Tam sim no peb twb ua tau mov tej noj lawm na, ces peb twb ua tau mov tej los noj, tso tau plaub rooj txiv txiv, tso tau plaub rooj txiv txiv na. Thiab tshuav lawv cov poj niam nyob rau sab nram no thiab na. Lub teb chaws no ces twb tseem yuav yuav kev cai thiab na. Ces twb yog xav dub no, tso 5 moos tawm lawm na, 5 moos tawm rau mus nyob. Los nej nyob ze no los nrog peb koom noj mov rau lub sij hawm no ne tsoom phooj ywg na. Li no xwb na, peb noj mov txhua leej txhua tus los nrog peb koom.